Ya? Belain kan anu. Bedoe ndeq kanak bajang. Ndeq bae tulung tebaik kepeng araq 1.000. Tao jari ngendeng doang. Menentan selepoq ape sengke. Kurang lueq dengan bekakenan jage nane ampoq ndeq naraq plastik. Ndeq araq plastik mane-mane kepeng temu leq jiluang-jiluang ke kan araq. Mbe Oci ne sekat dateng. Sehingga anu nane kamera HP. Belum temuane. Dah dateng Oci. Sekat ne lalu. Hei, dateng. Ah, kena kelelangan tu, no. Ape jam anu, jam anu? Kayak ketemuan ne, kayak kanak Mataram no. Eh, kena geti juk kamera ne. Oh, iya, jam anu ne. Aoq, cek daye ne, dan pemikat ne, juk kamera jaq. Kamu dong. Meh, singgaq, meh. Be HP no, meh, singgaq, masih nomor cewek no. Masih naraq sini. Singgaq, meh. Sampai nggak singgaq? Ni apel ni meleng. Enak ni, nak jaket nah. Jaket ini. Ni. Kaca due, kaca cewek, oh, kaca telu cewek nah. Kaca telu cewek no. Due cewek ni, singes. Nah, engke pokok misal lancar doang. Aku gagah-gagah soalnya. Aku dengan sugih, cerita badak cewek. Tahu. Ini baju-baju tentu, oh. Mbe dateng ne cewek ne? Masih leq ni, leq Nangre. Nah, singgaq mantar nah, meh. Tahu nak, tahu nak mantar. Nah, ini kapun ke depe itu. Tak iya, tapi kita ante. Ante pati ne, aro. Jeme jukep, jeme singgaq kepeng endah. Ah, kena geti. Ah, angkat 10.000 ni. Iya, Bang, belian apa gitu ada. Aduh. Mana ni? Ah, wah. Padang saq toaq no, endah, ada ndeq ketik-ketik bareh pas ketemuan. Mak soi? No, amaq no. No, gerah menjadi aku. Aduh, laguq bah kedong badaq kedong dengan sugih aku. Dateng ie dong ngoroan. Gerah menjadi aku, ilah aku ndeq tekanggo ngeno. Aduh, teduq, bae telang kentok nama si Oda. Eh, berlalu. Ah, oke. Terus ada yang kedet dengan toaq ni apa tuh ni? Badaan ya kena anu, temuan. Kena lu temuan ke Brian kena Mataram. Mbe kehidupan ni. Ci. Nah, kita. Sampai tulak, kan? Nah, kita pada dengan toaq. Ini badan ini? Ada, ada yang dekat pokoknya. Keren, Pak. Ada, ada, ada. Ada. Ini, Mak. Ada, Ci. Aduh. Ketemuan negara araq cewek pada kan Mataram, ndeq sugul-sugul. Doa tao kita dedoro. Kegagah meni mbe tao menyinggat menean. Kotor, kotor, kotor. Oh, dendeq ngeni lalo. Iketu kanak ni jari dengan durhaka. Aduh, lasaq ngeni-ngeni. Slow, Ci. Tebadaq manaq kenane mun cewek, beroneq maq mauq, laguq begawean juluq. Aduh, side raos doang. Mbe lah mauq belian laguq sekeneq-keneq ne. Ndeq taoq jakuni ane. Kelalah pebeleq ie jari. Ini, dah, Ci. Angan sadar hati lalo pokokne. Aduh, gamaq den tao ngumbe ni, den tebab. Ini hati lalo, Wak. Ganggu, salah pilihan tu. Ah. Nggak tahu. Nggak, nggak bisa. Tetu, Itu lelah-lelah pebeleq doang aranne. Mung ketaoq ie jerin laeq langan misi kodeq, wah, wah, meleq, wah, kanu. Wah, wah, mati. Engkaq taoq men ke jari kedurhakean, jari kanak. Gerah gare-gare nine amaq ndeqn jaq ekuq. Ni saq tunangan idap kelalu bebas, boyaq en. Boyaq, boyaq rosak. Dot ne au. Dot ngombe. Aro andeh ku bete maraq anak na. Aro kemilu bete sudah kan kancene due cewek. Aro, au wah ke. Apa rezeki enak. Ah, selo, ku teduk aku ndeq kepejang ngeraos-raos. Au, starteran dulu ni. Udah, sekarang kita mau ke mana nih? Mau ke pantai atau mau ke mana? Ayo, ayo. Kalau mau, ayo saya temenin dah jalan-jalan kalau mau. Ayo, yang temenin. Jalan-jalan. Kita jalan-jalan ke mana ini, Pak? Wah, sampai semenian jam ndeq naraq mauq. Ape burung taq iniq sugih dagat jari pemulung. Ayo, di sana kita moto jadi bagus. Ayo, coba ke sana, yuk. Ayo ke sana, yuk. Iya, ayo. Ayo dong, kan mau ke mana? Tadi. Oh iya. Ini bagus banget sunsetnya, ya ampun. Iya, bisa melihat sunset dari sini. Bagus kan di sini? Iya, sunsetnya bagus, tau. Mau saya foto nggak? Ayo dong, kita fotoan. Itu tutupnya buka. Oh, sana ada kelihatan di sana. Astaga. Amaq kita. Masih dengan. Jang. Si side. Oh no. Aku kenal si side, dah kue aku. Siapa ini, Jang? Nggak tahu juga. Nggak kenal saya. Ayo, ayo, sini. Eh, segerah ndeq aku amaq saq jari beleq am sampai mentie kegagah am. Ndeq ngaku-ngaku side, mulene lamun dengan sugih gagah no, ya selapuq mele aku kenal si side. Eh, jangan gitu dong. Lagu, tapi kan saya kan nggak tahu dia. Si side. Dia ku tahu. Nggak boleh gitu, kasihan. Tapi nah saya kenal dia. Itu tengah Rosi itu teh. Jadi ngaku-ngaku side no. Eh, nggak boleh kayak gitu. Apapun pekerjaannya orang harus dihargai, harus nggak boleh dihina kayak gitu. Tapi saya nggak suka, tapi dia tuh ngaku-ngaku jadi dia kerja kayak gitu itu buat anaknya, buat istrinya. Yang penting kerjanya dia halal, nggak boleh dihina kayak gitu. Dia juga orang tua, dia lebih tua dari kamu. Aku amaq, amaq. Era, aku tahu sih. Tapi kan dia tuh ngaku-ngaku jadi bapak saya. Eh, Ujang, dia seharusnya memang orang ini. Udah, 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 udah. Udah, udah, udah. Ayo, kita foto dulu. Tapi itu. Tapi kasihan dia itu. Eh, itu bapak. Ah, udah deh, nggak usah diurusin, dia tuh ngaku-ngaku aja. Mai arana, mai arana angen lelah beleq betekan mentie, ternyata ie mangan jeritain doang, dia napa mikir. Masalah dia tahu, dia punya ngerasa ke masalah. Seandai ndeq anak coba kutuk diri. Kamu jalan tuh bersyukur apa? Yang penting udah dapat. Wah, gawean betul lah yang keliling pantai lah, betul nangkep Tanjung Batu. Koyaq rasaan maraq ni. Tapi kan ndak tahu kan. Kasihan itu orang tua itu. Saya itu ndak senang kalau dia itu orang tua. Itu orang tuamu, nggak boleh kayak gitu. Saya nggak suka jadi satu kamu kalau kamu kayak gini, kalau kamu nggak mau ngakuin orang tuamu. Jaq lalo aku. Mudahan tebeng hidayah. Orang itu nggak boleh kayak gitu. Ah, udahlah, nggak usah. Ujang. Nggak kenal dia. Hargai dikit orang tuh. Seharusnya dendeq maraq ngene. Walaupun meq dateng bajang, meq laguq dendeq sampai maraq ngene. Iya, kamu tuh harus menghargai orang yang lebih tua. Tapi dia tuh kan ngaku-ngaku. Ya, makanya tapi nggak boleh sampai kayak gitu. Serah waktu. Kamu tuh jadi cowok gimana sih? Kamu harus menghargai orang lebih tua. Siapa? Kalau emang itu bapakmu, hargai kerjaannya dia. Dia kayak gitu tuh juga buat kamu, buat ibumu. Udah, udah, udah. Itu bukan bapak saya kan. Kalau itu bukan bapakmu, minta maaf sama dia sekarang. Ah, udahlah. Dia kan seorang pemulung juga. Nggak penting aja foto. Eh, nyesel ya saya kenal sama kamu. Kalau gitu nggak usah saya ke sini. Saya jauh-jauh dari ke sini buat datengin kamu. Nyesel saya kenal sama kamu. Yuk kita pulang yuk. Udah, kita pulang yuk. Jang. Hanya gara-gara nine gue sampai lupaan dengan toaq meq. Hanya gara-gara nine gue ngenteq aku dengan toaq meq. Bau kan, kah? Oh, ngono leq iya, no kan. Ndeq araq alasanne, ndeq araq alasanne jadi aku dengan toaq no. Sengumbe pun dengan toaq no, dia tetep aku. Dia ndeq sampai maraq ngene no. Dengan nine. Saq nine. Bahkan ie pun ndeq araq kenal, rubin-rubin meq kenal, sementara dengan toaq meq doang. Siq meq cuekan, bahkan sampai mendeq aku demi gara-gara saq nine doang. Gue neke, ya Allah, ngumbe perasaanne dengan toaq no. Soh belian nanti langan masih kodeq. Sai suruh jadi pemulung masih ngan. Walaupun jadi pemulung, sedikit tidak ini kan berkah. Halal. Aduh, berkah-berkah laguq dia nemu beli anu pun kene-kene. Dan penting sekene-kene no bagi aku doang. Dan penting apa lah sekene no? Aku doang melet jaq dia dengan toaq maraq ngene no. Tetep araq. Aku doang aku dia sekene-kene laguq kebahagiaan ngece dengan toaq no dia naraq. Lemeq mele be sekene no meq bait bae. Aku yang ndeq peduli lalo masalah sekene, yang penting keluarga no nomor sekeq. Apalagi ni dengan toaq. Kecewa, kecewa, Jang. Sama ngene tame. Lalu. Sok bijak, munafik. Terserah. Hai, kembali lagi dengan saya David Walter dan bersama rekan saya Bang Emet, dia sedih peran kegunane, guys. Dan bersama artis model cantik kita. Dan Gabrieli. Dan tentunya Karisma. Oke, guys, di sini Siapa lagi? Oh, di kenalin dulu, kenalin dulu. Oci, balik lagi. Kemarin dia nggak ikut. Siapa lagi? Boleh. Rian. Oke, Pat, jelasin dulu skripnya dulu. Kali ini peran saya sangat miris, guys, ya. Semoga tidak ada yang terjadi kayak nasib saya di film ini, ya, guys. Untuk teman-teman, ya, apapun pekerjaan orang tuanya harus diterima. Harus disyukuri ya, guys. Harus disyukuri. Jangan pernah tidak menganggap orang tua itu karena harus, ya, gengsi. Diam, penjahat. Suruh dulu deskripsinya, ya, penjahat. Oh, ya. Kali ini kita mengangkat kisah ini dari, bukan dari dunia nyata, namun ini adalah salah satu pelajaran untuk kita semua agar kita menjadi lebih baik, harus mengakui apapun pekerjaan orang tua kita, ya. Ya. Sayangi orang tua kalian sebelum dia, ya, meninggalkanmu untuk selamanya, guys. Bukan hanya orang tua, tapi pacar pun harus disayangi sebelum dia pergi, ya, guys. Ya. Ya. Untuk semuanya, untuk yang ada di sana, tetap sehat selalu. Yang ada di Lombok Timur, Lombok Utara, Lombok Tengah, Lombok Barat, dan semuanya sehat selalu. Bima Dompu Sumbawa, dari Sabang sampai Merauke, salam dari MK Lombok, semoga sehat selalu. Yang dari luar negeri, Malaysia, Saudi, Thailand, Cina, dan semuanya, salam dari MK Lombok. Ya, semoga sehat selalu semuanya. Dadah. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Baik, kembali salam-salam. Jadi gini, buat teman-teman yang berada di Lombok, Sumbawa, Bima Jawa, dan sekitarnya Sumbawa, jangan lupa, terutama juga teman-teman kita yang ada di luar negeri, kalau mau gabung di grup WA ada di deskripsi ya, di deskripsi. Intinya kita kalau mau ingin saling mengenal tinggal di-follow aja. Sampai sini saja. Bye.